Lihat ondel-ondel raksasa. Ada yang lari. Itu deh ondel-ondelnya gede banget. Maju sana ya. Berapa tuh ondel-ondelnya, Dek? Adik, berapa? Oh iya, gede banget ya. Terlihat ya. Bisa. Satu lagi bisa ya? Ini yang ditendang. Oh, ada palang pintu. Untuk persiapan diingatkan palang pintu, kemudian juga parade silat dan tari Nusantara. Persiapan supaya tadi nanti setelah acara akan tidak menghalangi halangan. Untuk Anda yang berada di hadapan saya, informasi bahwa akan hadir tokoh masyarakat, kemudian juga informasi mudah-mudahan gubernur yang datang. Untuk itu persiapan di Kenduri Kemayoran, kita akan segera mendengarkan nanti upacara pembukaan Kenduri Kemayoran. Halo, tes tes. Seluruh panitia Kenduri Kampung Kemayoran, rombongan Bang Bin. Ada nih, pegang tuh masih. Seluruh panitia Kenduri Kampung Kemayoran sekarang turun di lapangan mendampingi Bang Bin Benyamin dan ketua pelaksana. Ada di depan panggung tentunya saya Bang ya. Oke, panitia berkumpul di depan panggung. Tes tes. Awas sama mata. Sini ya, sini ya. Sini ya, di depan Vespa boleh ya. Sini aja, kita tonton ini ya. Palang pintu. Sini mundur. Bang, kita masuk. Sini. Sini, sini, Mas. Kayaknya kita udah sampai ya. Gede juga tempatnya nih. Bang, op. Dulu. Ada. Ini, abang yang ada apa ini gedebak-gedebuk di kampung orang? Abang nggak tahu juragan saya lagi bikin hajat. Lah, lantaran bikin hajat gue pengen kemari. Jadi lo mau kemari? Gue mau kemari. Ibarat kata ikan gurame jatuh di tanah dibikin opor timpalannya nasi. Ini gue tanya rame-rame dari mana mau kemana, lewat mana lo kudu lapor sama permisi. Ini kampung gue. Nah, kampung gue juga. Gue mesti lapor. Kudu lapor. Gue mesti permisi. Kudu permisi. Balas jangan. Balas. Balas jangan. Balas. Balasnya pakai apa? Batu. Emang makan telur pakai nasi, jangan lupa paling enak nggak pakai gandum. Kalau mau lo, gue mesti lapor ame permisi. Bang, ini ehonya nggak enak amat nih. Lo jawab salam gue ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo masuk. Halo. Main masuk. Ini banyak yang jawab dikit. Oh begitu. Bang, kalau boleh ehonya kecilin dikit. Bang, Lo tahu kalimat tauhid. Tapi lo belum, gue yakin lo tahu artinya tauhid. Kalau gue lihat rombongan lo banyak, tapi yang jawab cuma sedikit, jangan-jangan lo pelit. Lah, lantas kenapa? Bang, burung hilang terbang rendah, burung lang terbang tinggi. Salam gue dijawab kurang meriah, gue ulang sekali lagi. Assalamualaikum. Banyak ya? Banyak. Banyak. Udah lo pulang, Bang. Gue pulang. Jadi begini, Bang. Begitu. Lo tahu buah kedongdong, buah kecapi, pohonnya tinggi 7 batangnya. Lantas? Kalau gue lihat nih rombongan rapi-rapi, dia doang yang jelek nih. Kalau boleh tahu kemana arah dan tujuannya? Jadi lo mau tahu arah tujuan gue? Tahu gue. Jalan-jalan ke pasar Minggu. Jangan lupa beliin jamu. Baik. Mohon maaf ini sore gue ngeganggu niat gue cuman mau nenamu. Jadi lo datang rame-rame berisik genumbrang pak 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 pak. Mau bertamu begitu, Bang? Gue mau namu. Jadi lo mau tamu? Gue lo mau apa lo? Bang, kalau jamu bukan sembarang jamu, ini jamu jam merang. Bertamu boleh aja, Bang, bertamu. Jam berisik di kampung orang. Oh, lo bilang gue berisik? Gak berisik. Kurang aja. Kurang asem. Balas jangan deh. Balas di belakang. Maju dong. Bang, di atas meja ada plastik isinya petasan ame selampe. Emang sengaja gue bikin berisik biar lo tahu. Nih rombongan gue udah pada sampai. Jadi rombongan udah sampai. Udah sampai. Kasih tahu dia tadi. Kasih tahu juragan. Kasih masuk jangan. Jangan. Ya. Juragan semalam WhatsApp saya. Dia katanya begini, Bang, udah lumping dari Tangerang keriping matanya di mana tuh? Pasang mata kuping biar terang, adepin dulu gue punya palang pintu. Oh, jadi gue mesti berantem? Kalau gue berantem, kampung gue. Jangan aku anak kampung sini kalau nggak bisa berantem. Emang kuntilanak di pohon ninjo jadi penunggu di pinggir saya tuh. Gue banyak lo punya jago. Gue adepin satu persatu. Baik, gue pengen lihat jagoan lo coba. Ini jagoan gue. Itu udah kecil itu. Kecil lepis. Tapi yang mana banyak juga. Ini. Turunin, Bang, gue mau lihat. Tadi dulu. Siapa ini? Kagak ada. Nih, tadi dulu. Manin dia, lagi nyempil, lo takut apa? Ton. Yang mana nih? Gua kasih jagoan gue. Kang Gendang, nih liatin dulu pukulannya. Oh, pukulannya. Ayo. Iya, geser ke sini. Ini. Dulu, Bang. Oh, belum. Itu dulu. Ya, elah gocap begitu doang. Itu silat menarik. Oh gitu kasih ceban tadi. Gue. Maju, Bagol. Doraemon, cengin dulu. Kali jawaranya. Ini. Lagi jawara bukan datar. Bang. Apa bang? Emang gua bang. Biarin gue masuk dong, Bang. Nih kasihan nih tuan gue, Bang, pengen duduk di situ. Coba-coba duduk doang bunyi gua katain. Dia duduk di karpet. Karpet di gua kurung. Ubin. Ubin gua bocor. Bang, jagoannya panas dingin nih, Bang. Bang, jalan-jalan ke kampung rawa. Hati-hati banyak kering. Baju abang mau baju jawara, tapi tampang aku kayak maling. Iya. Lu juga sih kayak maling. Lu lagi mau berantem pakai sendal. Mau berantem mau ke pasar, buka dulu. Yang diri. Abang, daripada kebanyakan pantun, Bang. Bang, orang hitam pakai koyo, berantem yuk. Bang, abang tahu kali Semarang? Tahu. Bang, abang tahu kampung rawa? Udah kasih tahu kali Semarang. Kalau ini ada apa jawara, gue pengen lihat lu punya mainan. Mau lihat, Bang? Mau lihat. Kasih kali, Bang. Kasih udah, aduh, yalah. Ntar lo juga yang gue gebrak nih. Jadi geregetan nih. Pengen lihat sih. Sini deh. Tuh, lihat tuh. Biar tampaknya begini juga. Tuh. Pernah masuk TV. Nyuri bocah. Kawan. Kalah gua tonjok. Tuh. Lo jangan kedip. Tuh, jangan kedip lo. Setruk jangan kedip lo. Ya. Lo sih bawa Doraemon. Gua kira dia kuat. Bang, Suneo siap lawan deh. Udah alat apa kayak lo keluarin? Ngapain? Oh. Iya, maaf Bang. Oh iya. Tuh, nggak kena-kena. Habisin. Ya, jatuh berdua. Yang menang yang mana? Ini jatuh dua-duanya. Jatuh dua-duanya. Satu sama. Boleh Bang, tenang. Siapa yang berikutnya? Wan. Oh, ini berat. Gue.